kaMateyu isahluko samashumi nambili anesihlanu. Kukhona umuntu okhawuleze wafika angafunda iphinde ngalibala amehlo kodwa ndingayithi uzawucela ndifunde ndiwele. Incwadi kaMateyu Matthew chapter 25 sizaqala ukufunda apha kwakuverse 1. Then the kingdom of heaven will be like 10 virgins who took their lamps and went to meet the bridegroom. 5 of them were foolish and 5 were wise. For when the foolish took their lamps, they took no oil with them. But the wise took flasks of oil with their lamps. As the bridegroom was delayed, they all became drowsy and slept. But at midnight there was a cry, "Here is the bridegroom, come out to meet him." Then all those virgins rose and trimmed their lamps. And the foolish said to the wise, "Give us some of your oil, for our lamps are going out." But the wise answered, saying, "Since there will be not enough for us and for you, go rather to the dealers and buy for yourselves." And while they were going to buy, the bridegroom came. Vele baziqondele ndifuna senze loo nto nakwesahluko samashumi amabini anesihlanu sencwadi kaMateyu, intombi ezilishumi. Isahluko samashumi amabini anesihlanu sikaMateyu siyinxalenye yesahluko samashumi amabini anesine. Yabona uchapter 24 ngaphambi ko-25. Yichapter ukusuka ku-24 uzawuphuma ku-25. And so xa udibana nayo iBhayibhile ku-25 ke ngoku isithi ngelo xesha ubukumkani bamazulu buzawufanekiswa. Ungazibuza umbuzo othi ngeliphi leliphi elo xesha. Jongani ithi ngelo xesha isitsho kuverse 1 ka-25. Nemamele xa ubuza umbuzo othi ngelo xesha eliphi funeka ubuyele kwisahluko 24. Nemamele uzokwazi utshengisha into yoba yintoni le yenzeka apha ku-24 le ithe xa ipha ekugqibeleni kokwenzeka kwayo, kodwa xa kusenzeka laa nto ubukumkani bamazulu. And that's important to do. Nasi sizathu ukuba funeka siphumane nokwenza ingathi ibandla likaThixo liqale ukubakho ngo-1840 okanye ngo-1843. No, ibandla kaloku kuthi apha umntu wokuqala ubakho ungena belilungu lebandla wada. But naye niyimamele into yokungenelela kwibandla elikhoyo. Nimamele wada ngoba lilungu lebandla elikhoyo lesidalwa zikaThixo izithunywa zezulu. Apha i-membership yethu asikho sodwa, sikhonza nezithunywa. Niyakhumbula kukho uJohane ekuthetha isithunywa naye athi yena ngakubuda kuso. Chapter 19 incwadi yesibili. Samthini esathunywa sambamba ngesandla sathana. Awunawukubuda
why? Namelani yasithi sithi esamthunywa uJohn ukuba ndingumkhozi. Satsho ne? Yes. Sangiyakhozi. Ndikhonza ndingumkhozi kunye nawe. So sitsho ngamanye amagama Johane ndingumzalwane wakho. So ukwazi ukubuda because ndingumkhozi kunye nawe namanye amalungu okhonza nawe. Ayingakubona wathena loo yinto ethetha eBhayibhileni. Sukubuda uJohane ndingumkhozi kunye nawe nabazalwane bakho. So phakathi kwee-members zebandla kukho neethunywa zantoni zezulu. Siziboni. So kukho neethunywa zezulu. So xa sifunda uchapter 24 funeke ngoku sibuye kumva siyotshelisha besenzeka ntoni apha ngoba ibandla likaThixo belingaqali uvela ngeli xesha kuthiwa ngelo xesha. Kuthethwa ngento ekudala iqhuba ibe sigaba bakuthiwa. Nimamele ndiyandiva masithi yinto ekudala itheni iqhuba bakuthiwa ke ngoku kwesa sigaba ibonakala kuso ngeliya ixesha izaba chazwe izaba njani. And the question will be leli xesha ubuyumva uyaba ku-25 akho mlongo namhlanje utshelishe uyesu lephuma etempileni wohlala phezu kwentabeni ngoba bambuza abafundi Nkosi khawutsho ujonge ngathi uyahamba nje uzawubuya nini, izawuba yintoni imiqondiso yokubuya kwakho. Waphendula niyakhumbula nilandele la miqondiso yachaza la miqondiso kwale xa kwindawo ethile uwele ku-25 kuthiwe ngelo xesha nihambe ke niyolikhangela elo xesha. Andithi niyikholwe le ndiyithethayo kodwa ndiyithetha straight, andithethi ngokungathi ndingathi news. Eli xesha licelwa pha leli xesha lethu. Nizikhangelela uba asifuni uthetha loo niyozikhangelela ngoba kundithi eli xesha kuthiwa ngelo xesha at that time. Xa ndifunda u-24 yalathi intoba ibhekiswa kwaba bantu baphila kwesizulwana sethu kwaba bangamaKrestu kuleli nyanga. So ibhekisa kuthi ithi ngelo xesha lethu ubukumkani bamazulu bufanekiswa neprofesi. Sizawutshasa ndawesaba bazicine nazicine ezizibani sawubona wesa ubaleka amanzi. Ithi ngeli xesha lethu ubukumkani bamazulu buzawufanekiswa nentombi. Ichaze nimamele, asithathele ke asifake nje koma apha ke sithathe iphosa niyimamele kwenzela into yoba nizophumela lula. Aningomajuda le, yayingumjuda nothetha Yesu, yayingumjuda ethetha ngamanye amajuda esithi ngelo xesha ubukumkani bamazulu buzawuba njengentombi zethu babeyazi. Mamelani nisondeze kuni kwenzela uba nizoyiqonda, nizawuva incinte izayivihamba emva kwale nto zayithetha. 2 besithe 1 kunye 2 umtshato wamaJuda ubuqhutywa ngolu hlobo. Namye ndim lo dade yinkosikazi endiyifunayo, andikayithathi nimamelelelo izawuthatha. Unkosikazi lo ndimfunayo uhlala eCambridge nabazali bakhe. Nicaphele mna ndihlala eSandridge, ndifuna intombi yangaphaya eCambridge. Into ezakwenzeka ukuba ndisuke ndiye kwelacala phinde ndibuye uzotshata. Nimamele ne? Ingathi lula xa uyimamele ne? But ayilulanga. Izayiba ngathi banzima but iphinde isombululeke. Nimamele. Xa uthethwa
xa uthetha ngaloo nto nicinga ngokuzaka abantu. Thethani nyani. Nicinga ngokuzaka abantu. KukaYesu. Ngamanye amagama, xa kuthiwa nakho umyeni esiza, ucelwa ukuza kukaYesu, andazi bamamela into. Kwesi sahluko se-25 kukho kwezi ncwadi sizifundayo incwadi zimbini. Niyozitshetsha ekhaya nohlobukeleyo ke kufundwe. Incwadi ethi Great Controversy, uba unayo ayisa jonga, ayidona yona ayisa. Nencwadi ethi Christ's Object Lessons, oyifuna zimbini ngosencwadi njengoba nibonene ne. Niyayazi uba embali lokuza komyeni le parable ivela kuzo zongaphi? Zombini. Nimamele. Ndinoyikhangela emakhaya. Ivela kuzo zombini. Kule ethi Christ's Object Lessons, ngumzekeliso wokugqibela kujonge kuwo uthi the bride will come ipha laa ncwadi Christ's Object Lessons. Kule ekuthiwa i-Great Controversy iku-392 ukuya ku-398 ubhalwe ngale mbali ngembali lokuza komyeni. Ubuza uthi why? Ngamanye amagama, uza umyeni kulaa ncwadi yokuqala, kuza umyeni ngale ncwadi yesibini. Kutheni umyeni esiza ngaphi? Why? Why is it that there are two comings of the same bridegroom? Kutheni esiza ngaphi? Nasi sizathu ukuba niyimamelelana ebithethe sendiyiqonda niyandixaxuma ayikho yimamele. Esijudeni njengoba ndisithuma oluseCambridge, umyeni ulapha eSandile, xa uzawutshata niyimamele kahle. Xa uzawutshata umyeni senizawuvele niyazi lula iBhayibhile. Xa uzawutshata umyeni lona into yokuqala yenzayo uhamba ayolungisa indawo azawuhlala kuyo nenkosikazi yakhe. Alaninutsi umyeni wenza loo nto, uyatsho athi ndolungiselela. Uhamba kuqala ayolungisa indawo ezaba yeyakhe nantoni nenkosikazi yakhe. Lokela beCambridge nje alungise indawo azawungena kuyo nenkosikazi yakhe. Awugqiba alungiselele ukumka uya kulo nkosikazi wakhe lo amfunayo, kwenzela into yoba kuzonziwe engagement phaa, abuye sekuyela uzawutshata naye. Banindiva awubelungise indawo uye ngumkake ngubaye phaa kunkosikazi. Uzawuya uyela ngoba uyela uyokuthi akayomtshatela phaa, but uyela uyokuthi apha ndizokuxela ndibone le nto uyotshekha endishini imane uvunyelwane into hayi iyaba ngunkosikazi wakhe, but ke ngoku uzamthatha azomtshatela ngapha ngakokwabo. Nimane ne? Ya, uzamthatha ayomtshatela ngapha ngakokwabo. So umama wenkosikazi nomyeni wenkosikazi nomntana wenkosikazi baseCambridge, nenkosikazi ipha ngale mini azawusuka esitudeni umyeni. Apha ekhayeni kuorganayizwa iintombi zibe lishumi. Kuorganayizwa iintombi nto zibe lishumi, zikhethwa phakathi kwabanye abantu, ziorganayizwa zizawufika zibe lapha kulo myeni. Inkulu into kaYesu asinaxesha zizabalapha kulo myeni, zimbone xa esuka ehamba uhamba utshona kwelanga
eziphathileyo apha funeka zinikwe iintongane kufakwa kuzo izibane. Because zithatha izibane, umntu ngamnye abe nesibane sakhe. Kwawugqitywa kugalelwe ioli. Ngaphambili yayibani ngaphambili emfakwe ioli igalelwe lufunxeke. Ngofinya futhi ngeli xesha uYesu afikayo. Galelwe ioli balayo unayitwa kusasuka ke apha endleni. Nayitwa kusasuka njengoba kuthumelayo. Bathi chu bayohlala esigangeni abahambi nomyeni baye eCambridge. Ne bahamba nomyeni baphelele apha eBrayini. Bahlala pha awona yedwa uya kulo nkosikazi wakhe balapha bona bahleli pha izibane ziyathini ziyafutha umyeni uyawufika ke kwelaa cala uzawucela. Amelapho yimbuzi. Xa phaa eCambridge silindile basilidule ezawuvela umyeni ezolobola. Xa simbone sithi gqi phaa kwelaa cala ehamba sithi uyathini njengoba esondela kwelaa sithi uyathini ngesiNtu. Xa nimjongile nithi nani umyeni etheni? Oh, injani? Oh, so uyeza uya kwelaa cala laseCambridge uke apha. Abantu baseCambridge xa bembona bathi umyeni uyathini kwelaa cala nanto esiza. Usaya kulo nkosikazi yokuqinisa ifile. Ingoma ethi namhlanje siyambopha ifile. Aye phaa bathi xa bembona uyeza namyeni esiza. Funeka ke ngokwesiJuda sisaphethe esiJuda. Funeka xa efikile phaa umyeni amkelwe kwenziwe yonke into nenkosikazi yakhe ke uba kuvunyelwene inkosikazi yakhe ke is betrothed uengaged apha inkosikazi yakhe uzayoyitshata. Bathonga amaJuda ke ngoku athi isidima sonke ozothatha ozawutshata sibonwa ngentonga. Akanto efike ngoku nomfana bhithi sephinde jika bango ukujika emsinyane uthe hayi bo ukhawuleza wafumana le ntombazane yikho lezofuna hayi baba into ukuchika ukuze kuthi nesidima funeka noko umyeni akahlale lona ithuba lapha njengoba efikile. Into ebeyenza ke ngoba njengoba efikile umyeni uvunyelwane balibazise iprocess leyo umyeni akhe mfanele benza baqutha bakuthe kukho nepatane lesilungise xa ephuma ngapha kuthiwa abantu abafuna ukubona ngapha xa ephuma ngapha kwenziwe nje into ezimandana benzela into bakhe kubekho idelay uzobona into yoba inkosikazi leni inantoni nexabiso lihle udileyo ngamango lityaziso athi kabakhuleke khona asuke kwelaa cala ethi apha ngaseBrayini ukuya ke ngoku efubathe le nkosikazi yakazawutshata nayo. Xa ethi apha ngaseBrayini afike kukho umntu ozawukwazi xa embona ngokuyo lwadulu lumacala amabini athi nanku umyeni esiza. Akatsho bantwini mamelani akaxeleli bantu balapha eSandridge because ngelaa xesha batheni bona balele ndinyathini usabusuku balele ngobani ababaxelelwayo kuthiwa namumyeni esiza zeza ntombi zimbinde pha abantu ababalamba balungama abanethemba they must go and watch zeza ntombi yi-alarm yalapha ziyapha zilinde funeka ke zihlale zithethwa zinjongile zibambe izibane babe bantwana nabo esizaziqala ingoma ziyizele zimemeze uvuka wonke umntu xa zithi apha uviwa ngengxolo yazo bonke abantu bavuka nje igawuni babaleke bayaklanda kune-light nengxolo badibane noladulu kulekwa uyawungena kule ndawo uzawutyiwa jayivo kuyo nomyeni but uncedo loba abantu bavuka ebuthongweni bebelela zeza ntombi zibeke ntoni izibane ngoba kumnyama
babaleka straight baye kulanda ulela bafike bajoyine uhliwa nomyeni nolwandulu kuzongenwa endlini. Uyabona kuyazini into emaJudeni ngoba fune ubale uleqe kangangoko uyojoyina laa genge kwendizibani olandulu ngokuba ke bangena nomyeni uyaqhamuka uyavama awukwazi ukuphinda ungena entweni empakeni. Mangenani into endulu njengoba umyeni edibana nezalongo zimemeza sithi gla zimemeza ethukusuke sileqe siye phaa because sivalajwa xa simbona umyeni sithi gqi apha ngoku i-movement ikwelifana le sithini xa simbona nezalongo sithi uyathini sithi umyeni utheni sithi namuyeni utheni esiyizi ndinyanisile yes kuthiwa nalapha kuthiwa efikafumani namuyeni esiza kasikasizawo okwesingaphi okwesibili okokuqala ebengezi kwelitala ebesiza kulo nkosikazi wakhe ungenzi mistake you'll be disappointed like abantu abe-1844 because bacinga umyeni uza kwelitala bebone into okudala ekusendeni xa isithi wabona esiza namafani wayesiya kulomtshakazi ezulwini esongezwa kuThixo owulanda umtshakazi myeni bamemeza apha into le babeyimemeza irayithi but babeyimemeza ngexesha elilodwa baberayithi that Jesus was coming but he was not coming this side. Yineke every great controversy 392 ithi la chapter the great disappointment. He explained yintoni abayibhudala babhuda uyiqonda uba umyeni wayesiya kwelaa cala kodwa sizithunywa esiza wathathwa ewela ngamafu wayabise eyonza lomye xa yapha uyomcela ubanike lona inkosikazi yakhe ukuthini ngokuba kumthunile inkosikazi yakhe niyilini because niyayazi njengoba sihlela umyeni ukulo nkosikazi uyomfuna unima inkosikazi yakhe sihlela apha thina sikhosa ukugqela and I'm saying umyeni ukwela cala uyofuna inkosikazi yakhe ayitele baba sonwabi lapha sihlasinyuka sigusha ukubheka abantu bagalele izinto ezitrongi zokoma axakekile funa isitendana abanasipeyisi kathixo kwazi kancinci lela nathi ke ndanemali ndisakuqala umsebenzi ndandena naye emhlaba ndahola ndisenentumisi ndanikwa umvuzo wethu kakuphela inyanga ngaphandle ndafika phakathi ndanikwa umvuzo wenyanga ndathengela abazali bami ibhedi abangazange bayisa lodoka bantu basweleka abalala ulayo imphileyo kakuyibadla uyenzele into leyo ajoga abayitishana eyakhawuleza yaba yi-HOD in 12 months. La appointwa nangu-supervisor we-adult basic education center umuntu okwakungazona abezwentsha yonke umkwezo wangasentla kade bazobheka ngalo because the supervisor ndinefemikamtshela because ngathenge umuntu ndine-13 months ndinefili so ndanento yohamba so ndana nomsebenzi wopatala wesibili ndine-qualification ye-electronics so ndavula i-workshop yoku-CCTV nezinye so inzuzo yami ivela kathana ndandimali ndide ndiyifake ngaphantsi kwemenzi into endandiyenza xa ndiyogrosa ndithatha abaninawa bam omabili babehlala bakudinga ubafuna baza umntwana oko ndineselala nabo sasiza sizogrosa abemuntu nezinamba zineka iipointa
Siphusha iqolo ziphezulu ugalelwa kuzo zonke. Ziphala. Yulokhu ubona abantu esupermarket kunenagale uyiqonde. Uyababa la uzibhale sokuthatha. Ugalela nawe leya uzojoba nje ngokuthi yakhomba ukubona ukuthathe ugalele lapha efonini. Jonga sike sikanjani nasekhona uyajonga ungagalela efonini yakho igalela bakhumbula kuyayiwe thini kuyahluzoba sibone ngawe ngoku sewusithi phayithini qala kancane jonga ukuthi yayiyekele njengoba solwa manje siyayenza lo unyeni usawuzama into kankosikazi batsho 20 gqi esiza zize zabona kwecala ukuthi nawo unyeni esiza ungene ke ngoku apha emsithweni yathemba icacile asingene apha asubaba mayele apha xa ufunda le ndawo esifunda kuyo abona bantu kugcine kubo ayiboni no ngiyathi oyena mntu kugcine kuye ayibona kodwa oyena mntu kugcine kuye ngoba njengoba ehlaleni but oyena mntu kugcine kuye zinto ezilishumi so ukulinda okuze effort ikhonilo lefuneka yenzeke ayiyonto nje yohlala nje it takes effort amandla nexesha ujonge so eziyobicazama ezijudeke jobazama zimka umyeleleye enze ezo zinto abuye into nayo kabuye kusebusuku ake bangene ke ngoku naye iBhayibhile ke ithi xa ithetha ngezinto ezishuma ithi ngumfuziselo wantoni webandla likaThixo ngamanye amagama ngumfuziselo wabantu abazama
loyiba nomntwana ixoki xa kungekho nonoxoka ngayo hayi nonoxoki it's because ayikho okwangoku into anoxoka ngayo singcwele emonzweni singcwele iBhayibhile ke izoba ithi bonke they are professed Christians sivumelana naye akumahluko kubantu abangamaKrestu kunento yobazisidenge nolunga yakuba iBhayibhile izoba ithi ihafu yethu zizidenge ihafu yethu zizilungu yimani imbuzi necinga nentitelo iBhayibhile xa ichaza ubuKrestu ngohlobo necinga inoba izidenge ngabantu abangashumayeliyo ne mamelani iBhayibhile ithi ezintombi zazithatha izibane zazo correct nyanisela ngamanye amagama izibane ke sivale incwadi yendumiso ithi lisisibane senyawo zam ilizwi lakho yiBhayibhile le isibane makesibuze niyayazi uba bonke abantu abangamaKrestu batshila ngayo iBhayibhile zide ziphiza ngezithula uthula le Bhayibhile sonke sineBhayibhile nesasifoni kuphethwe isibane ngumuntu wonke itsho iBhayibhile so that one is not a problem Okay. wonke umuntu ekhathi iBhayibhile leka iyodlala aphathi izibane zakubo jonga ke ngoku mandicacisele nto ke ngoku kulesi zayithethile nake nayibukela ngosiko yasezimu wezifiso nake nayibukela into yasezimu wezifiso niyayikhumbula umfukele ethe uyagodwa kwakolelwa le mali enze iqhinga wathoba wathi wayegodwa wathatha la mali emanini ngokutshawo baba kahle waphela apha yawujikela kwenye lokuthi lathesi wathi mayimise wehlika necase yakhe phawatshona pha lateksi lenkosi yawa yatsha lateksi wavala pha lateksi yatsha lebana kubona abazange balilo tshaba leyile mfukeni yimande ukuze umfukeni wayefile babenazo ukuthi ufile thina bantu babukela iTV sasimazi bakafani why because asikho phaa iTV ebalulekile iTV singaphandle imane nani ke nizikhuphe kancinci phaa ebaleni imane because iBhayibhile ithi kafiyele ithi kwa lento yoba zizidenge zange iyodubula ngexesha elithile qha zange yokuqala ngela xesha yaqala besathatha izibane niyabona lalo lethu yophakama uyamkela uYesu phakathi sine namhlanje uba sibizi kwisibele aphile uyaphakama uyamkela uYesu iBhayibhile ithi kwaphaya ephakameni ukwisidenge izilungo kwaphaya ephakameni balapha ehlalela ezitulweni ukwisidenge eshumayeleni kushumayela izidenge nezilungo nezidenge ngenzeka basizo izidenge kayiniki bathi singamadila babili umuntu wakhe izidenge izilungo zakhala izibane zakhalela imoya zagcwala izibane balayita bagqiba bafuna ibhotile bagalela apha baphatha isibane ne-extra oil kuthi isivi namhlanje yeyethu okubezama ifike kuthi kuthiwa aba baphatha ne-extra bazizilungu aba bavele bagalela izibane amavila xa emusini avele alayita izibane aya zamfundela imali kuthiwa bona yayizizidenge
elizwi likaThixo uMakaZakhariya nezinye umfuziselo womoya oyingcwele inyanisile ne ngamanye amagama umoya oyingcwele lo ovuthisa ezi zibane zilayitayo ngapha koko xa ungekho umoya oyingcwele isibane si-useless ungafani usithi si-useless xa ungekho umoya oyingcwele zaphatha zaye uyibhaliswe ubethi ithi being wise means being prepared for the unexpected. Being wise is being prepared for the unexpected with an extra measure of faith. Testimony and the Spirit in our lives. Sometimes we grow complacent thinking we have enough to get by. But following the Savior means more than just getting by. It means always striving to draw closer to Him, preparing for those times when our patience, faith, and testimony will be tried. And trust you, but take it in, otherwise. Siyasonke kuzobekho nabo bakhokelayo bagada kwezazitishi koba gada kwezazitishi kubizidenge kubizilungu kwezigada. I'm telling you, sonke sasukakala zibili ibhayibhile lithi kwaphunywa kuhanjwa nezibane zilayite kuzo zonke intombi zihamba nomyeni zongaphi zonke kwawufika esigangeni wankuma umyeni wahlalwa ukuba ngumuntu wonke sikengelishwa walibala umyeni kumfuziselo wokulibala kukaYesu kwelana uye ngo-1844 that we know, but in the end, there's a delay. Niyayazi ngoba abantu Yesu ubizwa amagama. Udityaniswa ibandla labantu. Ndikazuza ukuya nelist kamtshakazi. Webandla lakho Paulo sathi lime phambi kwakhe lingena melini. Ilist yabantu bakaThixo. Jonga Jongani, balapha kule mezi elaphetesa andithatha kuthi. Ndithabani bakhe lapha kulaa mezi abantu will constitute ibandla likaThixo. But apha ngaphakathi uThixo unababantu abhekisa kubo xa eThixo ngezishumi. Niyayazi uba ndiyazi njani uba ucela amasabatha? How do I know? Jongani, xa ehamba umyeni ebehamba nentombi ezilishumi zizwe ezimbonayo xa enyuka phantsi esigangeni. Ngoku wayehamba uYesu wathi xa enyuka wabonwa ngamasabatha. Itani yaphosisa babekwa ooJohane noPetros bambona enyuka nabantu therefore abalinde ukuyeza
nasemkhazeni. Ninetyala longamelezi. Ziphi izibani? Ziphi izibani? Hayi zikhona izibani. Okuthiwa iphi oni umoya umvana. Awukho umoya. Oh, that's right. But abanye abantu ababona then the Bible says there was a delay. Kwathi yabona ke ngoku abahlele bebekele izibane bebekele ukhona ukuya. Zavuka izibane kuthiwa iBhayibhile zozela. Zalakana ngoba lezi zindele zonke. No. Zalala zonke. Zalala zonke. Zalala zonke. Ethulele zobusuku. Belela abantu bamenyezo. Nanku uyelesisa. Ngoba abawuvayo umyalezo zintombi. Lelishwa sakasayibhunja kwe-44 that uyelesisa kakhulu lelo xesha besiza ngapha. And we're disappointed. Ngoku sakha. Kodwa nabo umyelesisa enjonga amasabatha no. You know yes, they know. They are one group. Abanye abantu thina special. Abona bayayazi. Njoba bephutisa abantu nje asaza ukuzwa. Utheni nasixelelana. Unzikana lo uxoza lo. Ngoba fana kwelatana ngalabi. Enye into zakhe zokugqibela wathi le ingene inspiration. Ibona imfazi ukuphamgama kodwa today abantu bethe ngabekazini uzaba kwenxolazo abantu bancazelana ke wathi ngelo xesha lokubona ngoba kuchaye nosana imveli wathi usana uzawubeleka usana wathi ilizwe lizawugqala ngamanqugwana aqaqwe ngapha nangapha phezu kwawo ngibona kutshinga intambo ezingathi intambo zevesta wathi uzawuba kuxakeka abantu bebheka abanye besiza ngalele then said xa nithe nazibona ezo zinto zenazi uba kufitshane babonakala sokuba sibanzi engambona emanxebanxeba ejinge izipondweni zikaMyangushe ithatha ngumntu owayengazange wayibona iBhayibhile uyesiyeza sazinjani nabo abantwana betshaya nabo abantwana abantwana uyesiyeza. That's the message. Yes, yes. Sinemucho. Ngo. But ithi ke ngoku iBhayibhile. Wathi uba nawe ngulawuzuzu lo wabonakaliswa ngobani basibheke. Niyayazi ngoku basibonakala ne? Akudala sizabonana. Basabonakala abantu. Abamkhonza uThixo nabangamkhonziyo. Sizabahlukanisa. Sithuna kahle sinezinto. Sabahlukana. Wavuka. Wathatha izibani xa kuthiwa ngeziyaqina izibani. Zonke wonke. Zithi ke ngoku ezintombisi ziziyana. Yebethoni gas. Makuncediswane ngegas. Makuncedisane masibunelane bethona chobe. Masibunelane. Zathi ezantombisi zizuluko. Iyazalana le nto ithekayo. But iproblem yoba uba ke sanenika ayizubanela uthi nakunomgama luzawuhashwa ayizubanela uthi nakuni xesha leyalo-44,000 kwahlulwa kwamacala ayizubanela batsho abanoyithenga kwabathengisayo ayizubanela uthi nakuni because umoya kaThixo lo uthethwa ngawo awufumani mpilo ufumana uThixo masibekane kule ndawo sibuze do you have enough oil? Asibuza lo mbuzo. Do you have enough oil? Asitawunawo oil. Have you got extra? Indakho into ezawufundisa lona. Jonga uba uyakade ezwini kaThixo ukusathandaza umthandazo
ekhathazayo isamanye uthi kwawunababathunzi uyiplani umkandala uthunzi. Do you have enough oil? Kuthele ndoda unyulwa enkonzweni uxakekwe abantu bakusishulu abantu bakusinikele sitabe. Do you have enough oil? Yayo isizathu esithi kuthiwe ngantsi into district ipapa because sifake lesithweleni for some reason uphilile ungenangxaki ungenangolulo but ungabi nantlongo ukuyibukela efowunini inkonzo uphilile. Ilishwa yinto bakungena ebubukela enkathini is not something that can be done virtual. Ufuna izipho uThixo zibamkele. Do you have enough oil? Khona into ayibhalayo apha. Lo nto obhalayo. Uyibona uba ikhona la. Yho sizaziququka ezinye izinto ayisempilweni. Ndiyibona abaluthi ukuze abantu bakaThixo balunge kufuneka basebenzele le extra. Yayazi ngokwabhaptizwa, can you believe wawufumana umoya ongcwele? And that is why ungasakwazi uyenza kunye ethaveni. That is why ukwazi nokuthi andiyeke wamkele bajoka kuzixesha elithestayo lethu. There's a delay. Kuzixesha ezizawubekwa ezi zinto. I-social media igcwale ngabantu abangazi. Sibeke ukukhumbula yamakristu okunezazi sixakene nabantu because the nature they have yomele nkeche. Do you have enough oil? Ankulo abantu bathethe ezimasikizi kuFacebook. They are Christian members. Ngenelele nabafundisi ezimasikizi uzibuze lo muntu ngaze engatshatanga nje utheletheka zonke into zasebhedeni emtshatweni azihlabahlongwana ngathi le weka itentente kutshwa abantu esibaziyo they are members sithule sibabukele we know uba le ntonto bayiphetheyo iyaphela abana extra. Abana extra abantu bonwanyiswa ubumnandi to understand that was entertainment ngenkonzo funeka bemnandi enkonzweni more than anything. But do you have enough oil? Right here ungakhonza uthi we were worshiping. Do you have enough oil? Because ngoku funeka kushunyayelwe nathi xa jonga uba benodwa kwisession ukuya kulaa ndawo ezabakuyo kungenwe imizi lonke laa xesha ze abantu abazawukwalifaya ukuba abanye ngabantu abangene imizi and ndizikakali ukuthi babangaka abantu abazawudiselwa kwisession nani. I'm telling you sinjalo. There's no oil. Limited. We need an extra measure, and it is time to pray for it. Why do people want love, feed, and treasure? This is our deal when. And when we pray for it, it will come. Let's talk about it. Time of 7. What's that? Since uThixo makasiphume engcwele. But the way they show up have you listened to nominal Calvinists? Have you listened to Zionists? Have you listened to Pentecostals? Have you listened to Charismatics? Have you listened to right-wing Protestants? Have you listened to Catholics? Wonke ukekelele ngaphakathi uyazi
esibhedlela sithandaze, sicule, siyahambe. A time is coming, uthandaze, apho sizawuthi singene esibhedlela ngesithunzi sabo apho sivele bona ngaphandle kwamaphaphu. Nothentobi siyithethayo ukufitshane sizawubeka izandla kuthathe asoyiki igwala kulonini zijika ikhona kuzobetho siswo. The question is, look at yourself. Khangela indlela ophila ngayo. Xa sinokuthola istatement sakho sasebhankini soekhadi sokuswayipa kwakho, singakwazi ukuthi xa sijonga ababuzo sithi hey noma kusabata. Do you have enough oil? Thola usibone sisiwa ngemistate kumsabata uyosithola ukuthi xa everything you do in next meeting. Yes, you can call him up something. So I'm just I know one was a Brazilian says, and some of us said, you were see where all the year. You was a but in Jahan, see people who go me, who go to Nova, who pick up a Nova, but you can so we have was no más es eso, okay. But when you much more about the happening to you, we never have to destroy. Yes, we must do. You are given a character that's not you. We are not going to fast, we will fast. Utwe and Zana, we get to be successful, still going to go to where's the Oscar's young man? He's out for a little and nobody decided to play us with him. See, I'm not going to get it. No, it was that. Did you why did I look at? Did you know kill like it? I'm not a man or I'm a better. Who ate so I come to look. How many have to school the other? But you're not like so who's the guy? Who's I call you? I am so air. Now, what's that? Oh, I'm trying to do some chat. Who enter no unjahlanga ngomntana ofana naye phaya efike ngumkele ekhaya baphuza khawuleke ukuphuza okuya ku-enter nje uzawuhlala uthana ba-enter nicinga njalo no sinjalo thina nkonzweni umntu akayiyo le nto ayiyo siphila nje ngaphansi when it is time sibonakala because it's yes yabona ke ngoku ike ngathi abantu bayethuswa xa uthi asubakho sonke kungani kaThixo. Alright, masithethe ngolo ngokuthi ke xa beyika le abantu asizuya zokweni sonke. Okay. Yeah, kwathi ke kaloku ngapha bakho umama owayemntana inyani balela lapha lo baba kodwa wafuna waqalisa ngalenyamana lapha mama ke engikhathaza lento ngimthuko engikhathaza lento mama ethulela nyamalala xesheni shame umuntu ayabhida nkosikazi ahambe luzisa wabonakala lapha exactly at that time kwakho ifama yokuthile isaya eboma ibethelwe ukuthi icandile ibhalwe sana
khambe kuwo. Lamlungu ujonga naye susu incothume ilahle la kuthiwa imali ithutyana emva kwethuba selelibele xa bethi kukho isayini la sani khambe kuwo. Bamane besusa lamlungu wade wadikwa wathi uzogala ayenzeka le nto ngexesha galela. Sike ngenye imini usebusika apha kumele iqabane xa ejikeleza wawena kwemizikuko xesha nankungu maluwena ukwigazi akanti uwile waphuka mbala ulamama abanokana uwena bamkwakula sekulala iqabane babekanga isaphefumula kwabizwa amapolisa xesha waqaphula ukhwelele ibambe leqalethi ubambe isayi ebhalwe sayi khambe. Bamthatha Jonah ngewayebanjiwe for trespassing nobethelela ba but laa mfana wathi makathathwe azenziwe imali asiwe nje ezibuyele emuswe ezibhedlele abe right emisele ba because lo mfazi akephulwanga kubekile ke ngokifika ba adaweni ice but wenzakaliswe inhliziyo ebuhlungu ubefuna umntana kabuyeleka. Yesu ngokwajinga emqamlezweni akazange abulawe ubethelwe isombala. Thambi Yesu abulawe kubethwa noma abulawa sisono sehlabathi. Sayawulala ke namhlanje ukaxasi sayawulala yini inkonzo sawucula le ngoma ethi ndibhadule Nkosi. Invitation ibe masithandaze nabantu namhlanje abathi Nkosi sifuna ukuba umzamo kunye nawe ukuba sifumane an extra measure of oil. Sawuthandaza suphakamume nathi ngeenyawo. Nanoba abanye basibukele phaa kuFacebook ndamele nakho emakhaya asizuthi bekisandla ntwenini but as you sit there siyacela ukuthi siyawufuna uzofika kamsusu wemvula yakho libadule kuThixo. Uyalobola Nkosi ngoku ezulwini ayabizwa amagama Nkosi abantu abanye basekude ngoba abalobola abanye Nkosi
apha etshitshileni kwezinye iimfaba. Sinacala amabini ke Thixo wethu, kodwa Nkosi, without any doubt, siqonda Nkosi kakuhle into yoba banatyala Nkosi abanye abantu ngathi imiyungelana yezibhadu-bhadu. Besiyabahlizolise bebongqikana ikomiti ezingekaqedi sithi abanetyala ngoba sabona esigabeni unyuka abantu uzawubuya. Sithi abayaziyo loo nto Nkosi wawuyithethe kuthi, siyayazi uzawubuya, siyayikholwa, siyivile nangamanye amalungu ebandla yoPetros nojo siyivile Nkosi ithethwa ngabantu esikhonza nabo ngoba sibaza umthombo wokufa kuba babe nawe Nkosi, bade bathi babe nawe entabeni. Siyivile Nkosi kuyeza sithi akuzekelisa ngabo ngenkolo ezilishumi ukuthi sizaba zidenge uba Nkosi asibethanga i-extra measure. Ukulunga ukuphatha i-extra measure sifuna uzithoba ke Nkosi kuwe ngoku. Sisenza Nkosi into ezininzi ezibasikize ebusweni bakho sinkone sikrono sizona. Kodwa Thixo wethu sizithoba kuwe sinjalo, sihlale egazini. Sinike inxaxheba emsebenzini wokuqulwa nosindiswa kwabantu bakho kwixabi nasengxakini. Lihlathele ide yonke ndawo. Sisebenzise. Sithi sizintombi ezilishumi. Sisesigabeni. Songeze Nkosi. Songeze Nkosi thumela umoya oyingcwele. Wawuthembisile wathi uzawuhlala njengale Pentecost. Phinda kaloku Nkosi kuba phestre kufunda imilwelo. Eloyalo kwafana ukufunda imilwelo. Kukho Nkosi ongalweni kwezijele. Kugcwele Nkosi abantwana abafaya ithufu nemize eqheleka. Thumele Nkosi umoya wakho. Sizoprofeta sibona amaphupho yavuthwa. Thixo wethu lento ngaphesheya i-USA siyavuya. Sawuphakamisa inhloko Nkosi ngoba ilungiselela basigoduke, kodwa sifuna ukugoduka nabantu esizalana nabo. Sifuna ukugoduka nabantu esisebenza nabo. Sifuna ukugoduka nabamelwane bethu sihlobo nezalamane zethu. Thumela umoya oyingcwele kwakho Thixo wethu. Uhle phezu kwebandla lakho. Singabantu ke thina lapha Nkosi, singema apha ngomso Nkosi sijika uThixo wena nakusomeleza uma kusakuduka abanyana wethu okubife uNkulunkulu wethu. Sivuke sibone sonke nalapho sikeleleke Thixo wethu ngento zonke ngoba samkele wena. Siyathandaza ke konke ukuxolwa kwamatyala ethu egameni leNkosi yethu Yesu. Alakufelela Nkosi yethu Yesu uthando lukaYesu oludlula ngcwele ngoba hlala nathi ngokudelela phakade. Amen.